Oigan, ¿qué demonios están mirando? ¡Hey! ¡Tranquilo, Burgón! ¡Son nuestros invitados! Deberías moderar tu agrio humor, colega. ¡Oh, cierto! Sí, cállate antes de que me le arruines el trago a nuestros nuevos clientes. Pasen y sean bienvenidos a la Fogata del Viajero. Una taberna muy amistosa, donde todos son hermanos. Sí, aquí podrán oír toda clase de rumores que circulan por el Dirian. ¡Oh, sí! Sin olvidar nuestro sazón de la casa. ¡Dame una cerveza! ¡Enseguida, colega! Como se darán cuenta, contamos con un amplio menú de exquisita comida de Cali. Perdón que te interrumpa, pero el cliente escupió la torta de huevo. Dice que está quemada. El panadero cocina con el trasero. No vuelvas a... ¡Ay, no puede ser! ¿Podrías hacerte cargo tú? ¡Me harás quedar mal! ¡Oye, ten mucho cuidado! ¡Vas a quemarnos a todos! ¡Oh, no! ¡Esperen! ¡No se vayan! ¡No se vayan sin pagar, por favor! ¡Déjalos que se larguen! La próxima vez que vuelvan, Lidiana escupirá en sus platillos. ¡Silencio! ¡Mira! Ese invitado de allá no se ha movido de esa mesa. Se ve bastante solitario. Me pregunto si tuvo un mal día. Oye, tú, ven aquí. Yo invito el trago. Cuéntanos, ¿por qué tan solo? Parece que no eres de por aquí. No ha sido un buen día para mí. Me han corrido del trabajo. ¡Vaya! ¡Qué mala suerte! Sí, la vida apesta. Justo cuando me iban a pagar, encontré huellas de Wargo. Anteriormente habían desaparecido algunas de las ovejas que cuidaba, pero tras esas evidencias me culparon de no cuidarlas o que ese tipo de bestias entrara al granero. Uy, la última vez que vi uno fue cuando acompañé a Grail a tirar la basura detrás de la taberna. Son unos perros enormes. Ojalá fueran unos simples perros enormes, Burgón. Al contrario, he visto merodear cerca de aquí a lobos del tamaño de un caballo. Auténticos machos de manada, pelajes plateados cuyas miradas petrificarían a quien sea. Solo de acordarme, preferiría cerrar temprano durante el invierno. La huella era 3 veces más grande que mi mano extendida. Los he oído aullar, pero los dueños de la granja me habían asegurado que no se acercarían tanto. Ahora he perdido mi trabajo por desgracia. Toma tu bebida, forastero. Aquí no me pagan lo suficiente, así que puedes quedarte con mi puesto en el momento que decidas. ¡Cállate y mueve el trasero de aquí! ¡Tienes deudas que pagarme! La verdad, me gustaba mucho el campo. Disfrutaba mucho ver las montañas junto con el amanecer. Las únicas montañas que veo a diario son asquerosos trastes. Me creerás que algunos tienen hasta vómito. ¡Vete a trabajar! ¡O sacarás la basura hasta la medianoche! ¡Sí! ¡Si supieras cómo te acechan! No deberían tenerles miedo. Son unos perros asustadizos cuando portas una espada o un arco. Lástima que no tengo un arma. ¡Sí! Pero pienso que estás muy joven para luchar. Deberías buscar otro trabajo, amigo. A veces pienso que lo hicieron intencionalmente. La época de otoño es ahora. La cosecha de calabaza traerá buenas ganancias en toda esta temporada y ahora es cuando me corren. ¡Qué buena idea, gordo! ¡Ven aquí! ¿Ahora qué quieres? Tengo mucho trabajo. ¡Necesito que hagas pan de ¿Podrías calabaza! pasarme la servilleta? ¿Y tú, Liliana? Si no hay muchos clientes.
Ponte a hacer adorno. Necesitamos decorar toda la taberna. Esto no Yo tiene soy sal. la mesera. Dile a la nueva. ¿Cuál nueva? La que mandaste a capacitar. ¡Oh, sí! ¿Dónde está la chica nueva, gordo? No lo sé, tú dime. Bueno, creo que el tío Bran la está capacitando. Será mejor que me retire. Yo pago la cuenta del muchacho. Mi mujer no tardará en venir a sacarme de aquí. Tiene algunas horas que me mandó a traer un costal de tomates. Para esta hora creo que ya hasta cenó. Oye, fíjate la hora de salir. Lo olvidaba. Hay un clavo mal colocado allí. Oye, ¿sabes de carpintería? ¿Quién yo?